Teodoro Prilip. Teodoro Prilip. Ja loeme, mis siin kirjas on. Mari-Liis Kurs. Kas Mari-Liis Kurs on siin? Tulebki ja saab siis prillid, päikese prillid vanavanemad. Nii, järgmised prillid. Järgmised roosa prillid. Tiina Normak. Kolm, ma ütlen igaks juhuks. Nende prillide kohta nii palju infot, et nagu enne sai öeldud, neil ees on kate, aga see kate käib ära, et ärge arvake, et te peate nii-öelda pool pimedana käima ringi, et see kate on täiesti eemaldatav. Järgmise kaardi. Ja kuskilt sügavalt. Nii, keda me siit näeme. Aleksander Pükkonen. Aleksander Pükkonen. Näed, saabki oma siis kõiget prilli, päikese prilli vastu vahetada. Rõõmust. Nii, järgmine kaart, altpoolt kostit nüüd. Nii, ja siis Merle Ruusomägi. Merle tulebki, jaa, näed, õnnelik. Üks õnnelik, kes täna... Võibolla tahab teist värvi või? Meil on võimalik vahetada. Võimalik on roosa või kollase vastu. No, no, okei. Okay. Väga meeldiv. Väga hea, saate veel neid ka veel niimoodi. Ühe loosime välja, üks saab veel valida, kumb võtab. Prillidega on sellega otsas. Nii, siit me loeme, et Kaja Vahter saab prillid. Kaja Vahter. Kas Kaja tulebki Kaja? Ei, nüüd ongi kõik. Nüüd on kolmikud võtta. Kolm seda igast ühest. Aga veel juba prillid on. Nii, ühed prillid. Roosa, viimased tänased prillid. Lähevad Taisi Kroonile. Taisi, tulebki. Nii, igast ühest üks. Nii, aga nüüd meil lähevad siis Eesti Pagari. Kõike võtta, ei, kõike võtta. Kolmik. Kukkel ja leib ka. Kolm korraga, näete. Oi kui uhke. Muidu me jäämegi loosima, homme ei ole ka võistlus. Anna vala vanamale. Erkordi Virume. Anna vala vanamale. Saab täna kõhu täis. Sama, edas. Jõgin, edas. Sugavalt neid ka. Segaga, jah. Palju neid 20 kompetti? No, 15 vist. Nii, Marek Männiste. Mark Männiste. Kas on meil siin Mark Männiste? Ei ole, võtame. Ei ole, ja võtame järgmise kaardi. Need, kes on vastu pidanud, on jäänud siia ootama. Kõige kannatlikumad, siis nende vahel siis loosime. Liisa Mitsuda. Saab treeneri anda. Treener tahtis leiba. Saab treenerin anda nüüd, treener tahtis enne. Ja vaatas. Mina treener aitab kuidagi. Nii, järgmine kaart on meil ja seal on meil kirjas Aleksandr Lopatkin. Aleksandr Lopatkin. Lebusutsi vedel. Tal on Narva leib on kus juures. Ainult Eesti Pagaril on, ta läheb teemasse. Narvas puudunud. Ja Narva jaoks. Nii, järgmine kaart. Meil on siis oli 15 komplekti leivasid ja Mihail Tito. Mihail Tessi. Mihail Tito. Tuleb vist. Tuleb, jah. Sellele koolidirektorist täita ära, anta ära, ei olnud koolidirektorite. Ei olnud. Nii, järgmine leiva saaja on meil Teet Enok. Teet Enok. Või esinda võta ära, kui on... Tää. Direktorid saab vahe. On või vahepeal, andke kookkara. Nii. Sergei Borovkov. Sergei Borovkov. Ozev znal. Ozev vzal napravlenie seda. Ja aga nüüd on meil Tugunuse keskkooli direktor. Siia on ka tulnud. Ja teda siis täname
koogiga. Sellise peremehelikkuse eest. Tõnu, tule siia palun. Jaa. Aplausi ka. Tõnu võttis teid siin võistajat vastu. Ütlete aplausi. Ja tänud siis Tõnu. Ja jätkame siis loosiga. Järgmine õnnelik on Toomas Weber. Kas Toomas Weber on siin? Esindaja. Töökaaslane. Võtab ära. Nii, järgmine kaart ja õnnelikuks on Dmitri Aleksejev. Dmitri Aleksejev. Oli võimalus, aga inimene ei kasutanud ära. Vaatame, kes kasutab selle võimaluse ära. Jüri Kustala. Jüri, kes tõsine ei olnud. Ei, kui diplomi said, et ei. Leivad tuleb kohe peal olla. Järgmine kaart. Grete Semelkova. Jooksis ära. Läks isa poole. Tuleb, tuleb. Ootan ära. Tuleb. Jookse. See on üks tillu jookse tänane. Maira. Maira. Ei kõvemaks. Üles. Nii. Järgmine õnnelik on meil Angelika Benita Toika, kui on siin. Kas Angelika Benita on siin? Ei ole. Järgmine kord. Anette Ahu. Anette, kas Anette on siin? Jookseb, jookseb siia. Ta siis tõdrukud 8 vanuseklassisse võistleb ning ise veel vanuse poolest pillujookse. Pillukalt, jah, meil siin hästi palju siis pilluka esindajaid. Aga 5 komplekti ja siis leiva saia, seppikud. Jannes Niine. Kas Jannes Niine on siin? Tulebki. Väsind on mida siis koju viia söömiseks. Neli komplekti on jäänud ja Liisa Mitsuda. Veel kord. Liisa jooksis täna kahel distantsil ja kus juures jah, et arukordne, kui võistled jooksad siin kahel distantsil, on siis neil siis arvistus nüüd 3 päeva jooksu jaoks. Nii, Truudor Palm. Truudor Palm, jah. Truudor Palm on siin. On siin siis Tallinna esindaja Nõmme peatloni võistkonnast siis spordiklubist. Kelli Vildek. Üks komplekt. Jukin, üks komplekt. See ja siis kaks asja. Ei, see sama. Toosi mis see. Ei ongi praegu tulevad. 3 asja, anna see ka. Nii viimased siis leivad. Elenorel. Elenorel. Tuleb. No, leivad saiad otsas. Aga on meil veel üks vaarika kook Eesti pagarit.
küsi enne. Küsi enne, kas on, keegi võtab ära Marko või selle või loosime välja. Selle kui teda ei ole. Aga kes viib tal on? Nii, me juhkeen. Ja selleks on siis Sain oma meedava. Ka üks tänane medalist. Sain on siis. Tuleb. Kes see viib? Sa ise viib? Ma ei tea. Ma ei ole oma. Okei, okay. Ja teine kokku veel. Viimane kokku. Ja viimane loosiaovint. Ei, minge ära. Minge ära. Kes on hakanud juba astuma. Veel üks varika kohu. Ma võin oodata siin 12. Äkki mina... Ai, mina ei võistel näite täna. Lugus ja vallavanemalt viimane loosiaovint ja Maie Vahter saab. Ja tänud siis... Vallavanemalt tänab kõiki. Võistled ja siis tänusõnad ka vallavanemalt ja ka minu poolt. Tänud. Ilusat töötud kõigile ja aitäh täna võistlemast ja kaasa elamast. Tänud ja kohtumiseni homme siis mäetaguse rahva...